Meraba, ürmetli seyirciler, Haberler informatsion programması canlı yayında, men onıñ alıp barıcısı Midat Halil. Bugünki yayınımızda böyle haberlernen tanıştıracaqmız. Qırım birdemligi faali Edem Smailovnıñ ikâyesi. Ankarada qırımtatar yaşlığı qurultayı. Vernadskiy adına Tavriya milliy universitetiniñ kitapları. Rusiyeniñ Memorial uquqmaye merkezi ilhaq etilgen Qırımda tevfiq etilgen 24 qırımtatarnı siyasiy mabüs dep tanıdı. Söz martnıñ 27-sinde FSB tarafından ötkerilgen tintüv çerçivesinde tevfiq etilgen qırımlılar aqqında kete, dep yazılmaqta Memorial saytında. Uquqmayeci Aleksandra Kırılenkova bizge siyasiy mabüs statusınıñ olğanı ilk evelâ halqara advokaturağa yardım etkenini ayttı. Bu halqara advokatsiyağa pek yardım ete, bu uquq saasında halqara seviyede çalışmağa izin bere ve bu uquqiy vaziyet degil, lâkin bunı büyük bir informatsion yardım olaraq qullanmaq mümkün. Siyasiy sebeplerden tevqif etilip, apishanede tutulğanlar siyasiy mabus dep tanıla. Olar azatlıq küreşçisi, sistemanen küreşken adam ola bile, demek. Faqat bu tren altına tüşken adamlar da ola bile. Yani bu adamlar iç bir şey yapmaylar, lâkin işleriniñ siyasiy çizgileri bar. Bu alda ise bu faaliyet ve fikirler içün yapılğan taqiptir. Martnıñ 27-sinde Rusiye hızmetçileri işğal etilgen Qırımda qırımtatar evlerini tintti, neticede 23 şahıs tevfiq etildi. Olar işğal etilgen Qırımda yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlanıla. Edem Smailov Qırım birdemligi faali ve üç evlât babası ola. Bugün onıñ apiste bulunğanına tamam bir yıl tola. İşğalciler onı terroristik teşkilâtta alâqası olğanında qabaatlay. Er afta Qırım birdemligi cemaat teşkilâtınen umumiy bir levha çerçivesinde bizler Kremlniñ siyasiy mabüsleri aqqında ikâye etemiz. Edem Smailov aqqında onıñ aqrabaları ile tanışları ne aytqanını nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Uje god kak. Aqayım alıp ketkenlerine bir yıl oldı. Bu on doquzıncı senesi, mayısnıñ 21-inde oldı. Qorantamız içün pek ağır bir kün edi. Bu tintüv aqqında qızım aytqanından ögrendim. O maña saba saat altıda açtı, men o vaqıt avtobusqa minip evime, balalarıma aşıqa edim. Evimiz yerleşken tar soqaqnı qapattılar, pek çoq maskalı, bronejilet kiygen silâlı adamlar bar edi. Böyle manzaranı körip pek şaştım, Edem kibi insanı bir gvardiya hadimi tutmağa kelgen. Edem Smailovnıñ qomşuları ve tanışları yañı camide toplaştı. Onı Edem qurmağa yardım etken edi. Nazar ağa, eto ya na sebâ beru, ya sdeloyu. Nazar ağa, men bu işni becerip olurım, yahşı yaparım. Biz bu yerni kireçnen sıladıq, bir de sılav yapmaq kerek edi. Cuma künü kelsek, iç bir şey yapılmağan. Edem, deyim, sen söz berdiñ, neçün yapmadıñ? Nazar ağa, bağışlañız, başqa yerde edim. Oña eger söz berseñ, yapmağa mecbursıñ, deyim. O gece kelip er şeyni yañğız yapqan. Daima bir şeyi kerek, yardım kerek olsa, Edem kerekmey desem de, davay, davay, ya tebe pomogu, brat, davay, pomogu, pomogu, pomogu deyip, postoyanno bile kimnen laf etseñ de, er kesge bile yardım etmeye azır bir insan edi. Bu insanı böyle tarafından bileyim. Men bir yaramay tarafından bilmeyim. Prekrasnıy semyanin. Yahşı bir aile azası, o çalışa edi. O hırsızlıq yapa edimi? Yoq, öyle şey olmaz. O aqta iç bir türlü yaramay sözçük aytamayım. Ya oçün jdu babaşku, ya oçün. Men babamnı bekleyim, onı pek sağınam ve Allahtan onı keri qaytsın dep sorayım. Maña onı yetmey, pek sağınam. 2018-nci senesi mayısnıñ 21-sinde işğalcilerniñ telükesizlik organlarınıñ hadimleri Edem Smailov ile Qırım birdemliginiñ koordinatorı olğan cemaat jurnalisti Server Mustafayevni tevfiq etken ediler. İşğal etilgen Aqmescit Kiyevskiy rayon mahkemesi Mustafayevni Rusiye ve işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatladı. Ayrıca işğalciler Mustafayevni zorbalıqnen akimiyetni elge keçirüv azırlağanında qabaatladı. Server Mustafayevniñ ailesi aqqında bıltır dekabr ayında. aqta Qırım birdemligi ile yapqan umumiy leyha çerçivesinde ikâye etip bergen edik. Keliñiz, onıñ apayı ve anası o aqta ne aytqanını seyir eteyik. Onen 2019 senesi tanıştıq. Üç aydan soñ evlendik. Bizim gül kibi dört balamız bar, eki oğlan, eki qız. O menim taşlı divarım, ve dersiñ sanki menim bir parçamnı qıparıp aldılar. Balalar terbiyelenüvi, men balalarımnıñ duyğuları is etem. Olarğa babasınıñ sevgisi yetmey, ana kerek, amma baba, onıñ yerine kimse tutamaz. O, faaller cedvelinde edi. O, uquqimayecidir. Qırımda jurnalistler yoq, bunıñ içün bu faaliyetnen de oğraşqan edi. Adamlarğa Qırımda ne olğanını haber etmege tırışa edi. Bu yıl başından itibaren ilhaq etilgen Qırımda 156 insan qızamıq hastalığına tutulğan. Bu malümatnı işğalcilerniñ Qırımdaki Rospotrebnadzor bildirmekte. Olarnıñ 140-ı Qırımda, on altısı Aqyarda qayd etilgen. Bu yıl martnıñ altısında yarımadada temizlüv areketi olaraq ealiniñ qızamıqqa qarşı immunizatsiya başlatılğan. Mayısnıñ on yedisine qadar işğal etilgen Qırımda 21 biñden ziyade insan aşılanğan, olarnıñ aman-aman dört biñi bala. İşğalcilerniñ Rospotrebnadzor Qırım ealisinden qızamıqqa qarşı aşılanmağa rica ete. Mayısnıñ yigirmi üçüsinde mektep lineykaları teşkil etilgen künü Aqyarda içki satılmaycaq. Bu qararnı işğalcilerniñ şeer memuriyeti qabul etken, dep haber ete olarnıñ matbuat hızmeti. Mayısnıñ 23-sinde oquv yılı bitkeni sebebinden mekteplerde lineykalar ötkerilgen vaqıtta içki satıluvında sıñırlav kirsetilecek, tükânlar müteşerlerine bu künü içki satıluvı yasaq olacağı aqqında aytıp berilmeli. Türkiye paytahtı Ankarada qırımtatar yaşlarınıñ qurultayı ötkerile. Bu beñzer qurultaynıñ doquzıncısı sayıla. İlk qurultay 1995 senesi mayısnıñ on dörtüsinde Aqmescitte keçirilgen edi. Bu yıl onıñ işinde Türkiye, Ukraina, Romaniya, Poloniya, Litva ve Almaniya kibi çeşit devletlerden kelgen Yüzden ziyade delegat iştirak etilmekte. Açılıştan soñ Qurultay iştirakçileri qırımtatar halqı sürgüniniñ 75 yıllığına bağışlanğan rekviyem ve sergide iştirak ettiler. Menimce, böyle tedbirler pek müim. Birinciden, qırımtatar yaşlığı aynı yerde toplaşa. Olar halqımız içün müim meseleler muzakere eteler. Ümüt etem ki, bu sefer biz Qurultay devamı boyunca daa çoq çalışırmız. Bütün dünyada qırımtatar yaşlığını birleştirecek leyhalar olur. Amerika Birleşken Devletleri elçinhanesi Vernadskiy adına Tavriya milliy universitetiniñ kütüphanesine köçip kelgen universitetlerge yardım programması çerçivesinde ediye olaraq 120 grivnalıq kitap bağışladı. Kitaplar arasında ukrain ve ingliz tillerinde olğan bediiy ve oquv kitapları bar. Kitaplarnıñ universitetke taqdim etüv merasimde universitetniñ rektorı, kütüphane müdiri ve Ukrainadaki Amerika Birleşken Devletleri elçinhanesiniñ medeniyet işleri attaşesi Şon O'Hara çıqış yaptılar. Bugünki başlanılğan leyha köçip kelgen universitetler içün yapılğan. Olar çalışqan şeerlerinden siyasiy sebeplerden dolayı köçtiler. Olar çalışmağa devam etmege istegen soyları. Bizimce, olar Ukraina ğarbiy demokratik memleketlerinen, Amerikanen bağlarını daa sıq olmağa yardım eteler. Biz olarnıñ fikirlerine, ğarbiy devletlernen yapqan işbirligine qol tutamız, bunıñ içün yardım etemiz. Kollektsiyada em bediy kitaplar, em de mahsus siyaset, iqtisadiyat ve psihologiya aqqında kitaplar da bar. Studentler olarnen pek meraqlanalar, çünki bizdeki zenaatlarnıñ ekseriyeti gumanitardır. Olarnıñ talabı bar, episi kitaplar açıq qullanuvda olmaq kerek. Böyle olacaq, er kes kelip kitapnı ala bilecek, oqup keri qaytaracaq, biz kimseni sıñırlamaycaqmız. Vladimir Vernadskiy adına Tavriya milliy universiteti 1918-nci, 2014-nci seneleri arasında Aqmescitte çalıştı. Qırım Rusiye Federatsiyası tarafından ilhaq etilgen soñ 2015-nci senesi işini Kiyevde devam etmege başladı. Programmamız ise soñuna yetti. Siz içün studiyada Midat Halil çalıştı. Hayırlı aqşamlar!